nande kare muime yo morobere devotion asema mbia rero elio tonyara ko batugusanga Obwansu Bw'Esabato asobwamo nche naye tore moyo ewiki yabaire ntambe lakini Nyasaye nando torekanire tumeranire ase Obwansu Bw'Esabato ase devotion tiga tusabe asinge ncho gosoma ringana rya Nyasaye dati Nyasaye biamuna asinge ncho bia bwao watuseniri ase amatuko aya ayarire tati Nyasaye yechuma anderero watwikiri ase Sabato yagenchenu biamuna asinge ncho watenenere no morigereria bwegetaseni ekega na wetani onsi nakobana management ye egetaseni ekega gwikera chinga kibune chiga tati Nyasaye bono nande ngusanga toreri ngana ryao asema mbia bono twasabire nga obo nene ne bakonesko bikoiranira ya tata egekogera kwa wene ire ko ewe bakonesko twanchere umuiko go mochenuike osange kiruwanja ko asema mbia bono iga asedere Yesu Kristo iromutoria amen mwancho morigereria on Ndizi TV ni maetenga ase obogumo boiga twabeire togokora ogochora ase kerensemo ya keregento togokora ase obogumo boiga na kigekogera ase mambia bono iga yabeire bya buna ase ritukeriga ngoretere ringana rinene rigotebanga choices we make ogochora togokora ogochora kuria ogokora gose choices that we make ogochora togokora mwancho murigereria arangi ngokora torogochora asobuguma bwaito arange ngochora tore kumanyanki keri togokora asobuguma bwaito na kekogera togokutebanga ki asobuguma kwanya komanyanga nigo boichire ogochora okonge ase enchera ya mogose yende ngokororo ogochora asikera rituko ndiro ogochora no ane enchera ogotara ase enchera ndiro okorigereri no ane para kwarora ng'a enchera ki obwenete gosoa ase epara gegoika no enyumba mwao kwateba ng'a ngokororo ogochora ndaite go introduce topic eye egekogera nebwata mang'ana amange nenchiko yerigereria chinse moisato gosasi devotion isato asama tukara abego chimotweiga kabego kobwatia gekogera it's one of the topics obwene utabwene tekomisi omwanchu morigereria eyo ntagete gotebanga ekero kurigereria ogochora togokora asubuma boito saa zingine nko involve vore opirengera libito koba bire soba in other words birengera libire burunge ile tumaye gokora ogochora ogochora saa zingine turi kubetererigwa nigo gotakero gwakora ogochora na kigekogera ntete kurakwira ase history Nyasaye kera gotunga omuntu ari ase omogondo Eden niga kumubeka omwaga n'obusibore bwogochora noene ekero Adamu akoewa ribaga ng'a kae eminyameye na keregenta marieta nigo Nyasaye amoete kore ng'ana bunarora ochora ndiete kiakoa omunyamoyo goso eng'itie kegoikana ndari ase omogondo Eden ekera amobeka ororo nigakomotebia ng'a nande nobwata ogochora akamotebi bionsi notakeire lakini tokunagatia lakini tachieti komosiba takora ogochora. This is ekenaki Nyasaye natoete ogochora kururiria ase omogondo Eden natoete ogochora ogende kuru Genesis gocha gotira Nyasaye nigakorwa ogochora gocha ase mwanyabanto nigotoire ribaga riogokora ogochora mwanchwa omorigereria aye amona incha ase obogima bwaito ntobwenete gokora ogochora lakini ogochora oku Nyasaye tatubiterereti ng'a bono igonta getokore iga Nyasaye nigagokoa ribaga na oko oborabu eliogote ng'a bono gatiye oborabu no mosunte bono chora kiriota getokore that is why tukurigereria ari kuru omochakano Nyasaye komotebi ng'a bono nakoire amatunda ayonsi bono kora gento kieke bono chora at the same time
Nyasaye tari kubetereri mwanya bantu ngabono roserio mugondo nigako nande nga chinsagete na chintege to roserio mugondo Nyasaye ni ago motainga na koiro roseri eso goetera soko roserio mugondo naye no okokora gintu kieke no konyora matunda aya nayo okore gintu kieke oragere kuru asare yo in other words it was involved igo yare ko involve ogochora and that is why ntaitego somaiga we just make them. Some choices are simple and even become routine. Ogochora konde nkore yani at the same time totenga ogochora konde nkore koro kwaroro lakini nande no ogochora konde nkore kwabeire bune naro. Ebintu mpire gwakorire bakabono kwanarire turucinga no ogochora ogokora. Saa zingine no ndagiro kuri nyomba mwago nkobera ogochora. And that is why rero naganie kebungu gitu kirachiko bagegotora asa maigeri gwayara beange chins tunde satuiga ase okwegeri gwokuiga igontaite turigererie kurwa se gitabu gia Joshua ngakige gototebia gitabu gia Joshua 24 kebungo gia 15 lakini totaraenda 15 gegotebanga but if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates, or the gods of the Amorites, in whose land you are living. But for me and my household, I will serve the Lord. Ekenki ekegose. Oko choranko bakuri gaiga. I'm sorry for that. Oko choranko bakuri gaiga. Kero gosoma kurua sike bungo gia 14 egegoteba iga. Now fear the Lord and serve him with all faithfulness. Throw away the gods your ancestors worshipped beyond the rivers Euphrates and in Egypt, and serve the Lord. Aiga aba Israeli ngotebi kubakare. Aiga nigo bakare gotebi wanga onya mwatambo mwaikirega. This is the anoenseri mwatakeire kobera. Aba iburi baino mbabwate Nyasaye bare gosasima. Mbabwate ebintu bago sasima. Lakini nainwe bono neba wena moirana ase chinjera jiri chinkoro. Atinda igwa otenga you must. There are those times amarieta nara riago tumeka asoko betereria omonto egere gokora ogochora asubuguma bwae. Ndirogote iyo mwana nga you must come. Anya no mwarimu. You must do this assignment. You yani must erieta erasmo kore gento get erasmo ikiranie aiga nigo bakare gotebigwa bamoiro Nyasaye erio bamokorere no bwegenwa bwonsi barabubu n'aba Israel timanyeti asobuguma bwagaya buno mu Kristo okochora kiayo korete nande guchinse ni gaotebanga inu mwachorere na murachora ogochora no kweino lakini oyo moriki oyo kurukwanga Joshua ingagotebanga inchene nyomba yane na achorere komokorero rorioyo nande no nyomba iga nandu ise kubwati deep rigo chime na bagotwara abana bae lakini takuba betereria neriara abaorokereringa inche nyomba mwana na achorere tokora masaba century ose tokora na Nyasaye century. That is why emambi yabono yanda ite kubeka li swali eriga aye na muago gose aye asubu mabwao gochora ki
okorete ase obukimo boiga obubora arete impact ase obugima bwa obo Kristo gochora kikori okorete kero omonto rimaite nabwata ogochora kwaye lakini which ngochora kiochorete aye ne nyumba yao. I think sometimes gose ase chinga kichinyinge ase chinyumba chito ngochora tore enjera tokora chi family chito aye enjera kiochorete nki mbinto kibirio begete ebe bikoro kingango chora kiokorete ase family yao. And that is why semambi abono iganda tegokoreta ase ringane rinane rigokwana nga ogochora togokora na ndo manyanga ogochora anything kende gionskirito goikerania soboguma boito it is as a result na singenjo yo amachibu ali agocha asingenjo yo gochora togokora soboguma boito wachorire komokora Nyasaye ye ne nyumba yao mbuya ki bora sogochora komokorera Nyasaye ne nyumba yao nande tari gochora guoka igo komokorera Nyasaye nando inyorenga ase obogima boito not necessarily gochora komokorera Nyasaye agochora nkuri togokora totebe in general ase obogima boito mbobuate consequences ya sobogima mbobuate ebinto biri bokoreta amatunda ari bokoreta as a result yebinto biri ogokora ase ogochora kuri gwakora manyanga ogochora kunde once nkobuate amachibu aye aidaba maya gusaba mabe bono nayo okorigereria nga at the end asubuguma bwao ogochora kuri gwakorire nkobuate nsemende asubuguma bwao buno mu Kristo ine ayabuno mu Kristo ayabuno mu rigererio Ndizi TV ngochora kikori ogokora na mbinto kibiri bigocha azarisat ndochiko batukorigereria nga ki topic ibune ya mekare gotabanga free will and free choice ogochora kwago ogwanja na yani buanchete no ogochora kwago free will tori kobeter tori gosugumwa nobody will force you to make that choice so bwao it is a choice you make ekero kwarigererie mbuya kiboria okonyora goetera asogochora kuri ogokora na ekero gwachorire matunda kiari akwa makuru asogochora kuri kwago kwachora abando gochora weito kwamira matunda atari amaya abando gochora weito kwamira matunda ayara amaya bono it depends which choices senga jonare kubiko musingi aseri tukeriria rera sense meyeiga ogochora kuri ogokora ayabuno mwanchu murigereria subungo uno mu Kristo tatego gotebia semambia bono iganga let's make the right choice muna tugoji gosasima Nyasaye ondete yo kubetereria ogenda se nyumba ya Nyasaye no gochora kuri kwa ogokora ondete yo kubetereria oruchi sadaka chia for example asenjera yo bwegeno no gochora kuri kwa ogokora ondete yo kubetereria oimoke aseri tukuri rero oende orora ba mintu bachandegeto obakonye no gochora kuri kwa ogokora saa zingine twakorera gochora okuya gosokube ayebunaye na mwago ingochora kikori gose gwakorire wachorire gose komokora Nyasaye asubugima bwao. That is the question I want to put. Okuna kukubori ntete kubeka asore bunayo mwancho murigeri asemambia bona ya nga chora komokora Nyasaye asubugima bwao matunda kiora nyorororo gose na ninki keragere okorogo choro kuiga ndete gukora ne statement ye gotebaiga. We will look in every broad way of the questions of choices we make, how we should make them, and what impact the choices can have on ourselves and our families. Ando tuakorera ogochora nse moki gosenki keria korarete ase obugima bw'echinka chito gose chi family chito abando tuachorire nabono tweneti abaminto babere muntu akongenta kabisa agochora kuno agochora muntu atanga rero tiganga ndenda itanyarebe na mwaye mbakuri piga bakwe. This is one way yokoro kiogochora ku muntu akorete asubumwa bwaye, lakini I've never known nga no manyete the consequences yogochora kuwa ugosi
That is the question I want to leave to you. Ena ri swari nta iteko gotigera. No manyete ogochora kwago nkobwate ensemo gukora asubu mabwago. Nabokora akoretere amasiseniwa useko koretera amaragereriwa. Ekobwate chinsemo ibere. Aya na mwago nkigwachorire gose. Nande togote ngogochora togokora nkobwate ensemo gokora ase ebigori kogenda bakebigori ekegori giakane asubugmo itima tionde naro komenya bakekegori giakane miaka yonsi ekobarwe miaka totebe gosene miaka 400 aye gosene omenye ebigori ebibito ngwikabire miaka bune nabo totarore choices to make the consequences chibwata asubugmo waitu twabeire mwanya bantu togokora ebinto tutari korengereri nga gochimotu ninki bono igese ng'encho nchende moyo nande mbwata chinguru nabo nkounereria ng'ura abantu enibo yabo nabo nkounereria ng'ebekere enibe lakini timanyeti ng'a the consequences are there nkohanda abana bane mbatigera amari amange lakini at the end nimaete consequences chiabo nachorira abana bane nababekire basoire imeye kanisa consequences kiero asukubabeka imeye kanisa. Have you ever looked about it? Kwanya koligereria sense meyo nakigwogera umwanchu moligereria ntetegote yasemambia korogo choro kurokuya asubugma bwao na nyasaye na gusini azeri tare Yesu Kristo iromotoria. Amen. Let's pray. Tigato sabe tathi nyasaye kwatorokereire tubwenete gokora ogochora asubugma waitu na gochimotu antoligereria nyasaye ngakitubwenete gokora ogochora tutari kubetererigwa nande tumanye nga nintwe tubwenete gukora ogochora nobody asobo moyo obogotokorera ogochora tuanchire buna abakristo erio tuigurire enchera togokora ogochora tutari kubetererigwa no gochora okukoreta amatunda maya yokuimukiria tari ago igoro thati nyasaye ndwaroche baraye basumba baga banga sebukuime abo bakorire nto chikubarigereri thati nyasaye buna bagokora ogochora okurokuya na at the hand that nyasaye kwanyora nga bakoire bakonesko that nyasaye na kigeko gera tugusaba semambia bono iga umwanchi umurigereria ekerara abega kurigereria sogochora kurito gokora sobugma waito mwanjire that nyasaye akorogochora gogokoi bakonesko twamanyire nga that nyasaye no tuiranerie korengana bunorochire bia na no tokonye birengere bitu tokorogochora okurokuya na ase sabato ya rero amasisini gwa waiteke na bana bago no na ase kanise kero bagosoa twasabire ngo bakonye gokorogochora okurokuya sobugma bwabo tomanyire nga aye nayo rato konye nayo rato muikomo chenu twabere bibito iri gusaba goita serere so Kristo iromotoria. Amen.